Apa yang kamu lakukan pas kamu lagi diem saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras banget? Diomongin. Diomongin gimana? Tidurnya tuh ngorok baik. Lanjut kak. Oke, lanjut. Ini lebih seru lagi, ini dia. Triple point. Wow, ini bakalan seru banget karena nilainya dikalikan 3. Siap ya? Dan di sini Kak Irfan bocorin akan ada hadiah tambahan 3 juta rupiah. Langsung saja kita main dari pemain keempat. Anggun, Amora, maju ke depan. Wow. Oke. Oke, siap ya. Amora udah maju, putar balik. Iya. Ini ayo. Ini Pinkek sudah main 3 kali, tapi nilainya justru lebih besar Campernik. Uang juga lebih banyak, tenang. Masih ada di sini ya, siap. Ada 3 juta. Siap? Kita akan segera mulai. Kami tak mensurvei 100 orang. Ada 5 jawaban teratas di layar. Apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Dimarahin. Marahin? Orang tuanya? Bukan dimarahin. Bukan dimarahin. Iya, tadi dimarahin kamu bilang. Kan aku orang tua kamu. Kamu marahin? Bukan bangunin. Tadi kamu marahin. Ih, kamu ngomong marahin. Marahin tapi dibangunin. Enggak, kamu ngomongnya marahin. Kalau bangun itu be-aba, unguin, bangunin. Ini marahin. Tapi nggak apa-apa, marahin. Marahin menurut kamu, marahin. Ada nomor 1, 2, 3, 4, 5. Menurut Amora, untuk uang 3 juta rupiah nih. Kalau tebakannya tepat dapat 3 juta ya. Menurut Amora, dimarahin. Kalau misal ada di nomor berapa? Nah, pikirin dulu. 3 juta kira-kira nih. Marahin itu ada di nomor 1, 2, 3, 4 atau 5. Siap? Untuk dimarahin. Ada di nomor berapa? Gak tau deh. Harus sebut. Tebak. 4 kayaknya atau 5? 4 atau 5. Sebutin satu angka. 4 atau 5? 4. Kayaknya Amora juga nggak yakin dengan dimarahin ya. Mending kalau ada. Ini kayaknya nggak ada. Tapi kok benar ada. Dan nomor 4, kamu dapat 3 juta rupiah. Dimarahin. Orang tuanya gara-gara ngorok dimarahin sama anaknya. Survei membuktikan. Ada nggak ya? Ada. Ya, nggak ada. Berarti 3 jutanya nggak jadi. Bye-bye 3 juta. Sayang sekali. Anggun sekarang. 3 jutanya sudah hilang. Tapi Anggun bisa kesempatan main. Asal kamu ada aja. Di antara nomor 1, 2, 3, 4, 5. Oke, Anggun? Apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Dibangunin. Dibangun. Di mulut mau ngomong dibangunin, keluarnya dimarahin. Tetot. Tapi belum tentu dibangunin juga ada, ya. Ya. Kalau dibangunin ternyata memang nggak ada, dibangunin ya. Iya. Survei membuktikan. Ada nggak? Wow.
Oke kalau gitu. Mau main atau lempar? Main atau lempar? Akhirnya kita main dengan camper nih. Ayo, makasih Amora. Pika, lanjut lagi kita ke permainan. Orang tua kalian kalau tidur ngorok. Kata Anggun kalau ada orang tua tidur ngorok dibangunin. Selain itu. Apa yang kamu lakukan pas kamu lagi diem saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras banget? Diomongin. Diomongin gimana? Tidur tuh ngorok baik. Orang Cirebon ya? Iya. Tidurnya ngorok baik bapak. Iya. Aku orang iso turu yo. Iya. Ngorok baik. Survei membuktikan. Ada nggak? Ada nggak? Memberitahu. Dikasih tahu. Bapak tidurnya ngorok. Iyo. Gitu. Nah Kia. Orang tua kamu tidurnya ngorok enggak? Iya, ngorok. Ngorok? Iya. Ngorok ya? Iya. Bapak atau ibu yang ngorok? Ibu. Ibu. Oke, survei membuktikan. Ada nggak ya? Ada nggak ya? Nggak ada. Bukan itu jawabannya. Apa ya? Pas lagi diem mau tidur atau udah tidur ngorok kokok. Nah kita ngapain? Nah siap gadis? Udah ada jawabannya? Apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Diem. Diem aja, udah diem aja. Cuma diem gini. Sabar. Siap ya? Diem aja udah ya, diem. Iya. Orang tua kamu ngorok juga? Enggak ada. Iya, enggak ada ya. Siap. Survei membuktikan. Ada nggak? Ada. Diam saja udah. Ayo. Dua lagi nih. Dua lagi. Sapu bersih. Tadi udah dapat 3 juta, tambah 2 juta lagi 5 juta. Ayo, Aisyah. Apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Diketawain. Tawain. Ketawain. Ngorok ya. Survei membuktikan. Ada nggak? Ada atau tidak? Aduh. Waduh. Pink cake. Bayangkan orang tua kalian ngorok, apa yang dilakukan? Silakan diskusi. Nah, susah banget. Ayo, Anggun nih. Apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Disuruh diem. Gimana caranya? Gimana ya? Aku nggak tahu, tapi disuruh diem aja gitu. Oh iya. Shh, jangan berisik. Oh. Karena aku tidur nih, orang tua mah. Terus? Shh, jangan berisik. Disuruh diam. Survei membuktikan. Ada nggak ya? Ada nggak? Aduh. Wah. Ayo.
Tadi pas Amora itu maju sayang banget pada jawaban kamu sebetulnya top survei tapi salah ngomong. Iya, oke siap ya. Abel, apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Tutupin kuping pakai bantal. Tutup kuping. Ya. Iya. Amora, apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Ganti tempat. Ganti tempat pindah. Iya. Pindah rumah ke tetangga. Langsung ganti orang tua. Bercanda, bukan. Pindah tempat ya. Bisa tidur di kamar ini, pindah ke kamar mana gitu ya. Cira, apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Pergi dari kamar. Pergi dari kamar. Tidur di dapur. Lintang, apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Ganti kamar. Pindah tempat. Oke. Caca, apa yang kamu lakukan saat mendengar orang tua tidur ngorok dengan keras? Oke aja terus nyalain musik. Dengerin musik. Kita lihat ya. Ada atau enggak ya? Survei membuktikan. Ada nggak? Pakai jawaban sendiri ini. Ada atau tidak? Oh, jadi Caca menolak jawaban pindah kamar, pindah tempat dengan nutup kuping. Kamu pakai jawaban sendiri, mendengarkan musik pakai headset. Sebetulnya bagus juga jawabannya, tapi nggak ada di survei. Kita lihat, sebetulnya yang belum terbuka itu apa? Nomor 5-nya adalah pindah posisi, pindah kamar. Iya. Aduh, sayang banget. Sementara nomor 2-nya adalah ada juga. Ya. Tutup telinga dengan dengar musik beda. Kalau tutup telinga udah tutup aja. Kalau dengar musik beda lagi. Kamu padahal dua-duanya ada, tapi nggak dipakai. Aduh, tapi nggak apa-apa. Tepuk tangan buat Caca, nggak apa-apa. Oke. Jadi nilainya tetap untuk camper nih. Kita lihat nih. Nilai masih sementara. Ini masih sementara. Pink cake nilainya adalah 130. Campernik nilainya adalah 321.